kumséram kumpasudung Subansiri Koro YouTube channel supak Majuli sé dung, andolon. Odokké ngo gípídung supak, appíngké kangkinnam, ngolukké Mising régam sok kangkinnam, Nitom Mojo Molem né ngolukké Solen Payeng kai. Thank you দেই, বৰ ধুনীয়া, ধুনীয়া, ধুনীয়া। এতিয়া আমি যাম ষ্টুডিঅ'লৈ। আমি ষ্টুডিঅ'ত নাচিবলৈ যাম এতিয়া। মোৰ লগত আছে আমাৰ কিবা ইংলে অঞ্জাল, অঞ্জাল পায়েং। চবে আমি একেলগে নাচিম আমি ষ্টুডিঅ'ত গৈ পেলাই, নহয় জানো? বঢ়িয়াকে, একদম। Supak ngolu gílendan dubo, ngolu studio gíyé, ngolukké Solen Payeng kai ngolu. Oke, kai sarung ai. Sarung. Chalo, kai gíla boi. Ngolu supak jihetu gípítubo, jaga dopé, kato, odokké élé arang élé. Bulu supak appídé gíkumsula dung, joko léngkan biyé, kangkílai, sé bíkké Nitom monam dé kapí dakji, odokké bulu sindu bosé. Studio gadubo ngolu, sé bona, sampai da, sé recording kolo gídung. এইবাৰ super hit পায় নিতম sé kindak bon. একদম বঢ়িয়া হ'ব এইটো। গোৱাজনে ভালকে গাব লাগিব। অ, অ। Nitom dé mopai ajo koi. অ। Odokké bík লগত do moiyé, ngolukké Anjal Gambai, kapé. Ekdom super hit paisé Nitom sé. Nokké bík লগত do ebar first time pé ni? First pé ni. Best of luck, ayo bitok. অকল ট্ৰেকটো বজাই দে তাৰ। ট্ৰেকটোৱে বজাই থৈছো। অ। তাই সোমাবলৈ মানে গাইডৰ জেগাটো লাগিব মানে। One, two, three, go. Supak dung ngolukké Soilen kai, odokké ngolukké Anjal Gambai. Bínyi silo bulukké recording gan aipé tatla ngolu tatpokang. Dekku ikang nom ríksu kumanama, silo ríksudung. Odokké supak jihetu nonyéké final dubbing ikabo. Final ikabo. Final ikabo, odokké sé gan sém, acho ko nonyé ek line, ek tukra kopé gungunai bitai kam. Oikoli Oiya. Oikoli Oiya. Title do duwe bonna. Nitom do aminém bitak Oikoli Oiya. একদম বঢ়িয়া। বঢ়িয়া, বঢ়িয়া। বঢ়িয়া লাগিব, বঢ়িয়া। বঢ়িয়া, one more. One. Next, আমি অঞ্জাল। হ্যাঁ। অঞ্জাল ভাইবো। বঢ়িয়া। বঢ়িয়া। Tatpo. Ekdom lumabong, Soilen kai okko émébon, nom ekdom ngo asin ara bokki nonye ké anyi lopé. মই আৰু লগত লগ পাই বেছি ভাল লাগিছে আমাৰ আকাশ দা। আকাশ দা, অ। আকাশ দা গিটাৰত হেল্প কৰিছে এতিয়া। পুৰণা দাদা, মোৰ আগৰ পুৰণা দাদা। আগতে মই বুৰলীয়া ইয়াতে কৰিছোঁ, আকাশ দা। বঢ়িয়া লাগিছে। শৈলেনৰ এই গানটোৰ কাৰণে শুভেচ্ছা থাকিলে সকলোলৈকে। আৰু শৈলেন বহুত দূৰ আগবাঢ়ি যাওক। শৈলেনৰ লগতে মাজুলীত লুকাই থকা প্ৰত্যেকজন সুপ্ত শিল্পী ওলাই আহক আৰু সকলোকে ৰাইজে আদৰি লওক, সেয়ে কামনা কৰিছোঁ। আকাশ দালৈ ধন্যবাদ থাকিল, ইমান ধুনীয়া এষাৰ কথা দিলে, এষাৰ কথা ক'লে, বহুত ভাল লাগিল। তাৰপিছতে শৈলেন kai, nokolok aro nitom abang kora tatpé, Dewai Burolio iyadém, ek line kopé. Naniké omdé ngom mégéla mobile dém no receive moda, mobile dém switch off moda. Ei Burolio iya. Nom luposudogo iya. Ei Burolio iya. Hey, moja, moja, moja. Thank you. Bye bye. Odokké Soilen kai koropé ngo asin asa líkdung bík nitom dé lomdanna. Soilen kai édílo release na nitom dé? অ, হ'ব। এইকেইদিনটো, এইকেইদিনতে হ'ব, এই সপ্তাহতে। Sé nokké nitom sém na? ডিচেম্বৰৰ এই ভিতৰতে হ'ব। Sé nitom sém no sékké channel upload iyéné? Ngo Mising Culture YouTube. Mising Culture. Upload iyé. Mising Culture doi, Mising Culture YouTube channel do. Odokké, aiyé, Soilen kai nokolopé ngo asin asa líkdubon na. Séddíko. Ngolu aipé yimakangko jihetu Soilen kaiké nitom dém recording idak do aipé homoi lagikang. Odokké, aiyé, sé video sém ngo sogolo mapom namírubosa. Mising réngam írroi. Bye bye. Soilen kai bye bye bitéiké. Thank you. Bye bye, bye bye.